Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. We have learned Arabic alphabets, Huroof al Hijaa, and I told you that Huroof al Hijaa have shapes and sounds. Every letter has a shape or name and a sound. You can see the shapes and the sounds. In previous lessons 1, 2 and 3, we have done the Huroof al Hijaa from Alif, Ta, Qaf. Alif, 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 Ba, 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 Ta, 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 Tha, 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 Jim, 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 Ha, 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 Kha, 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 Dal, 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 Ra, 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 Za, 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 Sin, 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 Sheen, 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 Sod, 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 Dod, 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 To, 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 Zo, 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 Ein, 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 Ghain, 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 Fa, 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 Qaf, Qaf, Qaf. In today's lesson, we will do the Huroof al Hijaa from Kaaf to Ya. Kaaf, Kaaf, Kaaf. Lam, Lam, Lam. Kaaf, Lam, Kaaf,
lam, kaaf, lam, mim, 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 nun, nun, nun. Wow, wow, wow. Ha, ha, ha. Hamza, hamza, hamza. Ya, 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 ya. These are Huroof al Hijaa, the Arabic alphabets. Let's repeat. Alif, ba, ta, tha, jim, ha, kha, dal, zal, ra, za, sin, shin, sad, dod, ta, za, ain, ghain, fa, qaf, kaaf, lam, mim, noon, waw, ha, hamza, ya. Barakallahu feek. May Allah bless you. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.